Ok, nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na yom. Hnub no no ces kuv yuav los qhia peb sawv daws los yog tias los neb naj peb sawv daws xaab Gmail peb ua ke na yom. Kev xaab email los tias xaab Gmail li no no mas nws kuj yog ib qho yooj yim rau cov neeg uas paub lawm, tiam sis yog ib qho nyuaj nyuaj rau peb sawv daws cov tsis tau paub na. Yog li ko li ntawd peb mus saib ua ke. Ua ntej nej nkag los rau app email na yom, ces los peb mus kos rau saum lub profile uas kuv rau tus lub xov saum no rau peb sawv daws na. Thaum nej kos rau lub profile tus npe kun yom, yog nej lub npe email nws khawb tau nej tus dab tsi ces nws yuav rau tus lub ak xom ntawd yom. Ces ntawm no los rau nab tas no ces yog tag nrho uas peb cov email, peb cov Gmail tag nrho na. Ces ntawm no kuv yuav neb naj pheej tawm xws li tias kom peb sawv daws kom lab nws tias peb lwm tus lab has yom, peb hnov qab peb tus lab has email lawm ces peb los keb khais nyob rau khab tos no no na. Los txog rau khab tos no no ces yog tias nej kos dua mus rau qhov cad kas npas xis yom, qhov pem tab na yom, ces los txog khab tos no no ces peb yuav tau xav ken peb niag mws los yog tias yuav tau pob lab has no yom. Tiam sis dhau ntawm qhov ntawd los lawm no ces peb yuav los mus xaab email ua ke kiag na yom. Peb yuav lwaj los rau hauv qab hauv no no ces nws muaj qhov sau tias phawj npas xis wb no na yom. Kos pais rau hauv ces nws yuav los rau nab no, nab no ces yuav ua peb sawv daws yuav tsum, nws ntsia muaj menu ntau na yom, tiam sis peb tsis txhob mus xom cai lwm qhov li, peb los mus kos kiag rau qhov tias Google. Kos mus rau hauv na yom. Nyob rau khab tos no no ces nws peb yuav xav ken peb niag mws los tias xav ken nab tas ntawm peb los tias peb pob lab has no yom, khab tos no na yom. Peb tus lub xov tooj muaj lab has no ces yuav tau lawv xav pob no los tias tau xav ken niag mws. Los nyob rau khab tos no no ces yog tias leej twg kawg muaj email lawm no los kuj tsis nyuaj, tiam sis ntawm no kuv phaj peb sawv daws mus xaab ua ke na yom, xaab mais. Yog peb xaab tus tshiab no ces peb yuav tsum tau los rau ntawm qhov tias xaab npas xis, ces nws yuav muaj ob thab menu rau peb lwaj no yom. Thab menu thib ib lawv tias ສຳລັບເຮົາເອງ, thab menu thib ob ces ສຳລັບທຸລະກິດ no yom. Tiam sis neb sawv daws ua thab, yog tias nej ua no ces nej lwaj ua thab menu ສຳລັບເຮົາເອງ nws yuav zoo dua na. Tiam sis kuv no ces kuv ho lwaj rau ua ສຳລັບທຸລະກິດ no yom. Khab tos no no ces nej pob ua nej lub npe Gmail los tias npe email na yom. Ntawm kuv no ces kuv yuav taab pes Tub Hmoob, nam xab kun kuv rau tias Vaaj no na yom. Nyob ntawm nej sawv daws rau li cas los tau na, rau li yus nyiam na. Los txog khab tos no no ces ວັນທີ ເດືອນ ປີ na yom, ວັນທີ ເດືອນ ປີ ທີ່ວ່າ ຢູ່ ເກີດ na yom, yog tias peb yug na yom. Yug rau lub vas thib hnub twg hmo twg, vas thib dab tsi xyoo twg no ces rau rau. Qhov no ces lawv ເລືອກເພດ ຖັດໄປ na yom. ຫຼັງຈາກທີ່ເລືອກ tas lawm ces peb ກົດ ຖັດໄປ ຖັດໄປ ເລື້ອຍໆ. Yog tias ຫຼັງຈາກ peb pob ຂໍ້ມູນ ຕາມແຕ່ລະ menu ທີ່ວ່າເຂົາເຈົ້າ ທີ່ວ່າ lawv ua qhia peb na yom. Ntawm no no ces los txog khab tos no nws muaj peb thab menu peb lwaj na yom. Yog tias nej, ntawm no ces yog lawv neb naj rau yus lub npe email los tias npe Gmail rau yus na yom, lawv neb naj rau yus. Lub thib ib yog tias nej nyiam li no lawm no ces nej ສາມາດ ຕິກເອົາ, ຕິກເອົາ lub thib ib yom. Lub thib ob yam nkaus, yog nej nyiam li lub thib ob no ces ຕິກເອົາ lub thib ob. Tiam sis yog nej ho tsis nyiam ib lub li no ces nej los ຕິກ lub thib peb, nej mam sau nej na yom. Nej mam sau nej ua lub npe uas yus nyiam, lub npe yus xav tau, lub npe uas yus ກຳນົດເອງ na yom, rau lub thib peb. Ces ntawm kuv no ces kuv tsis nyiam ob lub lawv ກຳນົດ rau kuv no yom, kuv yuav sau kuv, kuv yuav sau lub tias Tub Hmoob Vaaj los tias Tub Hmoob 2025. Tub Hmoob 2025 H V na yom. Ces ຫຼັງຈາກ nej pob tas ກຳນົດເອງ tas ces ຖັດໄປ na yom. Los txog khab tos no ces ib khab tos tseem ceeb rau peb sawv daws thiab os, nej pob nej tus ລະຫັດ na, ກຳນົດ tus ລະຫັດ yus ກຳນົດເອງ na yom. Ces nej tau ກຳນົດ. Zoo tshaj mas nej tsum tau cwj tus ລະຫັດ no kom zoo na. Zoo tshaj plaws mas nej tau ແຄບ cov cia na yom. Tiam sis ntawm kuv no mas kuv taab yooj yim xwb no ces kuv yuav tsis ແຄບ. Ces nej los txog rau khab tos no ces nej lwaj rau puag hauv qab no ces nws muaj ib menu tias ຍອມຮັບ. Ces peb kev taab email los tias taab Gmail nws kuj tag li no. Yam kuv hais nej, nyuaj nyuaj los kuj tsis yog, yuav yooj yim los kuj tsis yog na. Nws kuj yog ib qho nyuaj rau cov tsis paub, yog ib qho yooj yim lawm thiab rau cov uas paub lawm. Dhau ntawd los lawm kuv yuav qhia peb sawv daws uas los mus saib peb cov tus email uas peb xaab tshiab na yom, seb yuav yog tus twg. Peb cov email peb xeeb tshiab los no ces nws yuav los mus lias raws uas peb cov email qub no yom. Cov email qub peb xeeb ces nws yuav show tag nrho nyob rau qhov no. Ho yog tias tus xeeb tshiab no ces nws yuav nyob rau puas qab kawg nkaus no na yom. Ces tus xeeb tshiab ces yog tus kuv xeeb tshiab no ces tus qab no. Ces peb xav, yog ko ni peb xav nab xaiv nws no ces peb yuav tsum tau taum nws no yom, taum mus rau hauv, ces nws yuav los rau nab pab mas no na yom. Ces los txog rau qhov no no ces thwm tias peb kev uas xeeb npas xis email, ces thwm tias tag li no. Yom, saib nej ho xav kom kuv ua video qhia txog dab tsi no los sau ntawv tuaj rau hauv no, muaj dab tsi kuv mam li los teb nej.